väga hea loog. Oskar sõidab esimest korda ATV-ga. Esimest korda ma ei sõida, kõikude korda. Ja intro. Oi, akud lehmad. Siuks hüppega tuli need akud nendest minema kõik. Aga täna on jah siis, täna on meil pundi suvepäevad. Jacki organiseeritud pool party. Oskar ütle tere. Tšau. Oskarit peaks tegelikult teelma üle, crew on ka kohal pärast saavad nemad ka sõna sekka öelda. Mattis, näe, teeme nii, et ei solvu. Ühesõnaga, hommikun esimene tritt on see, kui siin on kõik maha värk. Siis meie kohustus oli Oskariga purjetada ATV-ga. Metsa ja võtta kaevalt vett ehk siis sellega me, see ongi prioriteet number üks, aga metsa vajal peab ATV-dega praegu hästi ettevaatlikul olema, sest nagu me just teadasime, siis raadiost anti hoiatus ka, et praegu on nii soe ja nii kuiv, et tuleoht metsas on nii kõrge, et isegi ATV-ga nagu metsa teed sõita praegu ei tohi selle pärast, et sealt võib mingit sädemet lennata vaata ja ei ole ju vaja, et sellest mingi metsapõleng tekiks ja meie peo ära rikuks või mis osi boy? Küsid on. Kuidas magasid öösel? Väga hästi, meriloksus jalgadel. On jah, sa läksid vara magama ka. Meil nii hästi ei läinud. Aga okei, paneme kanistid vett täis ja vaatame edasi. Päev on tihe, päev on pikk. Vaadaks seda taunut, noh. Ta nukkus ATV-ga sõitis müts maa, noh. ATV sõidu esimene reegel, et nokk pannakse tagur pidi. Run, Forrest! Run! Kõladi pettis. Kõrad, küll, noh. Kilmes on siis. Banana, hei banana! What you doing? Saa ka üles saanda. Mina väh, ma olin esimeste seas. Ma olin päris, tegin lihtsalt päeva teise une juba. Väga, väga mehelik on see asi teil seal. Oskar, ma üldse imest, Oskar, et sina selle valisid enda. Host, mis järgmiseks plaanis on? Ootab pidu veel ei käi. Ma vaatan jääga neid mürakarvusi ei saa seal häirida. Mürakarvusi ei saa segada, need on seal nii hoos. No vaatan, täiesti. Hihihi, hahaha. Lõhkusid flamingo ära? Ei lõhkunud. Lõhkusid? Ei lõhkunud. Mihkel on 89 ja seal oli maks 90. Ma olen 89, oli kilo veel üle ka. Siis on Oskar. Mida saa muned siin? No jõu, Matti! Back in business. Kus käisid? Kiired otsatagi. Täna on päris hea tuul, nii et Mattis ja Holger on meil luhesurfarid ka tegelikult. Mattis ajaski endal siin pumpas luhe täis, aga tal on vaja kedagi appi, et keegi aitaks tal selle nii-öelda õhku saada siis. Aga polegi näinud varem, kuidas poisid surfavad, sest igakord kui me kuskile kohale lähme, siis tuleb välja, et tuult ei ole ja nad ei saagi peale minna, nii et täna. Kuidas täna tõotab, Mattis? Tundub, et on või? Aga kas arvad, et minust võib olla abimees sulle või? Peabki olema. Äge kitreis. Muidu ei saa sõita. Väga cool. Oh, sorry! Korras või? Oh, sa pois, mis tuul? Hop! Lohe on seal, sinine. Mati läheb siit. Siin on päris kivine, vaata. Ole ette vaatlik seal. Ma ei tea, kuidas ta peale saab. Kivin on raisk. On. Ta peab kuidagi minema niimoodi. Vahelt. Tagapool on okei, aga see kohe tõmbab vaata. See lohesurf tundub ka korralt nii äge. Meil ei siis nagu suurt lainet jälle, aga tuult on. Peab ka selle asja ära õppima. Holger lubas mulle õpetada mingi päev. Vaatab, võibolla ta sünnipäeval Hiiumaal augustis 10. Vaik oleme sinna. Äkki saab ka selle asja selgeks. Tundub ka selline äge chill asi, mida osata vaata. Ja kogu kit mahub selja kotti, ehk siis nagu suht
mobiilne asi, vaata, mida igal pool harrastada annab. Vaata, kus paneb. Päris kiiresti, väh? Mine pekki, kui äge. Tegel peab ütlema, et te talendikad vennad ikka. Tiim Osul. Jah, Tiim Osul üks paeb tsiklit, teine paeb surfiris. Aga tundub, kui sa peaks ära õppima. Ma tahaks ka väga sõita. Ma tahaks väigelt ära õppida. Äkki täna. Holger lubas õpetada mingi hetk. Hoppa! Päris hea, ai! Lend oli küll siuke, et mine pekkina. Ja tegelikult enne maanduski ilusti ja midagi, sest praegu pani väikse kohnu, aga kurat, lend oli küll päris pikk ja päris kõrgene. Aga ei, mere ära siinke tuuline, pidi Matti outfit enda selga lükkama praegu, et päris jaajakas. Aga tuleb vist välja ka praegu, et eks on korralik workout ka, tõmmab tõenäoliselt keha ja võibolla käedki täis, et hea ole proovinud esku kommenteerida. Laud läks ära, jah? Mis moodi? Ei, kuskil lainet vahel, lainet on ära seda. Ma ei saanud modid räägida ka. Aga sul tuli jalast ära ja läks minema? Tuul on natuke liiga tugev. Natuke liiga tugev või? Kurat, äge on vaadata küll, siuke oot. Tahad maha võtta või? Kert vaata, võtta see kamera. Mul on täiesti maha tõmmatud ja tõmbaks peale, võtta mu minema. Tere, jumal äge. Tere vaad, kui sa seitsid, ma analüüsisin nii. Kui maha tuleb, kumma pidima selle panema pean, et kuskile mine või lenda vaata. Aga mine pekki, ma olen veel näinud, et sa nii kuradi siukse hooga saad minna vaata. Siin saab ikka räigu. Sa saad ikka siukest lendu ka ju, väga järjest. Saab, aga siin on. Väga äge. Kivid on nii lähedal, et ei ole julgust. Väga, mis sa selle lauaga juhtus? Kukust vette ja tuli jalast ära ja läks laine kära. Seal on kuskile. Ma peaks kuskile kaldal tulema ikka. No peaks, aga... Lähme otsime lauaele, kus sa filmid pilvi või? Ei, see ei peaks. Okei, me lähme otsime Mattis lauaele, siis mees tuli ilma lauata veest välja, aga loogiline, et laine toob selle ikka tagasi siia. Anyways, jah. Assistendi punktid sain kirja ka taas, on ju? Mulle räägitakse, et vend istub ja võidab siin, et keegi ei saa jagunud. 3-1 ja nii ongi. Järjest isiga Oskar läks. Isiga Oskar sai kurjaks, saad sa aru? Järolin, sina käsen taguga. Ei saa aru. Kuidas? Kuidas? Ma olen champion endal. DJ Franki on siis kõvale. Tere. On midagi tarku öelda? Jah, ei ole. Naudin täna lihtsalt. Puhkan. Kohe see võitjate tiim veel ette? Elvis, Kert, Mattis, Kaiti. Mattis, Kaiti. Kaita. Opa. Kõlab nagu võit. Ja Mihkel. Ja Ossa kurat. Tüdüdüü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 ü. Vaata teil kallu, võtta ette poole, ärge ette poole. Otse kräkkiliselt. Nii, no siis saan juba tagumile saab toetada. See ei ole üldse. Kurat, on jumala märja. Ei saa aru, kus see... Siis kui üle pea hakkab tulema, siis juba toetame tagama. Saada see lõpule, see vaju ette poole ära. Kert, tere pulli. Isegi päris palju jäi meil vett siin praegu. Ja nüüd püsti vahetsid kiirema. Vahetsid midagi. Kiirema. Pane lihtsalt, on kõik. Ei! Mano jooksiski, saad aru. See hauk seal. Vähem võimalt. Ma olen mulle, Mano. Ära! Kõlal on oma linad, millega te hakkate siis vastas meeskonnale viskama veebomme. Ja vastas meeskond peab samal ajal selle sama oma linaga püüdma nii mitu veebommi kiinni. Jaa! Tähelepanu! Valmis! Läks! Ai, anna nüüd! Oh my god, kus ta see? See! Suruge kokku, suruge jõuda kokku! Suruge kokku! Suruge kokku ennast! Ei võinud! Jäi kui kai! Otsas peale! Saad rahulikult! Op, mida? Mihkel, kule! Sul on kuradi valgupauk on siin olemas. Nii. Tiit, ära pulli. Saad, saad, saad! Oba! Oh,
Me läks käes kätki või? Jaa. Ei, teeme mõlemad tiimid saavad ainult ühe muna. Taktika minut, mõlemad minut tiimid saavad ühe muna juurde. Võivad ise valida, kes viskab, kes püüab. No, no, näita, noor viskab. Shah, ei saanud. Shah. Käe pealt. Sihid. Kõmme! Ai, peaaegu. Jihaa! Rens. Jou. Kuidas meeldivad suve päevad? Väga meeldivad. No, sa jõudsid alles praegu kohal. Jah, no, ikka pool tundiks tõelda. Kuidas sul, Frank? Mul on okei. Sa jõudsid alles pool tundiks tõelda. Ja vahe paus, chill ja grill. Oskar ja süüa juua, seis on 4-4 võistlustega. Viimane on kohe tulemas. See otsustab, kes õhtul paremini süüa saab ja kes üldse süüa ei saa. Kellele kook jääb? Bali edition. Mis asi? Bali edition. Kaare tiitel, kes seda meest veel mäletab. Baalis järk on seinas ka. Oskaril ju auto on ju pidurid ära üritada, et pidurid kriuksuvad, et tõlid ära, et VD40 lase lihtsalt üle ja üle, et pidurid Kurban tunnista sinu tiimi paremast. Aga me olime parimad. No jah, me olime tulid, ütleme nii, et tiim Carolin oli siin meil vastas. Best player oli seal, sa asjad. Sina või? Ära kujuta ette, aga saime 5-4 viimase ülesanda klakki, see oli pimesik, nii-öelda siis mingi siuke takistrada. Teised pidid suselt läbi juhendama, aga see selleks, Holger jõudis koha peal siia, läks praegu vist surfama juba, tuul tõusis, väiksid pilved tuled välja, ei tea, kas kisub tormiks. Üritame aktsioonid enne seda ikkagi tehtud saada, et vaatame, kas ajame jeti vette või aja, aga jah, selline suvine tore pool party meil siis siin ongi. Iga aastane, väga tore üritus ja Jackide pead paremat süüa ja Urgunnib sõpradele sellise vägeva ürituse. Siin on Tiim Osule ja Tiim Alive featuring kõik koos, nii et väga äge. Ja Selma on ka täieb see mänguhoos praegu poistega, vaat seda. Stiidik, viska. Selma. Siin on vaata, Selma. Selma. Kiidad ilma ajaks või? Absoluutselt. Hull vend. Hüppas üle minu lihtsalt praegu. Elmo teeb lohevendadega võidu. Lohevendad tulevad. Tulime kiirele peatusele 4 minutit enne 10. Mõista küll, miks, eks ole. Aga enam vähem päev on vaikselt õhtusse jõudnud ja võrkpallist ma seda eriti klippe, seal me läks nii intensiivseks mänguksele. Et jäi kaamera maha ja akkud said kõibud ühjaks, et on nagu on. Aga see selleks Oskar käib poes. Lähme tagasi sinna katus alla meile ja võtame seal asja kokku. Söögid, head paremad peaksid ka valmis saama. Grillmeister Mattisel olid lihad juba grillil ja
ja normaalne mingi 4800 kalorit on kulutatud tänase päevaga, et väga, väga intensiivne päev, see peaks sellest aimu andma, aga purjetame käppalt tagasi, sest söök juba jahtub. Ja nii, lihavaagen, jälgi mängu, lill, kapsad, jutud. Siin on veel... Siin on meil veel fish ja jutud väga see Franco Sun. Nauding. Sa oled juuksed õliseks ajandada, vaata. Nauding. No vaata, ühesnaga siuke köögichillmen, et siin ongi söögid jutud tema mõrtu väikselt kokku ka. Pimedaks läheb ja nagu kõik teevad, siis sellel hetkel on aeg Elvisel kaamerat kotti peita. Host, kuidas tänane üritus? Päris hea. Võib korda läinuks lugeda? Võib. Ja Kadri tuli ka kohale. Jõu. Nii et ma arvan, et siin on sobilik, siin on praegu sobilik tõmmata otsad kokku. Aine on palgud on seal pool, aga rahvas on seal pool. Sobilik tõmmata. Pidage ikka mõned, olge teine, et seda tulek jalgud oli, et lõbureld kokku ei hoia. Ja kas taab keegi midagi öelda siia? Tšau. Tšau, check in the tšau. Väga hea. Ei, ora. So can you. Läheme vaata poole. Läheme! Läheme Mikko sinna sinu. I'm Scatman. Where's Scatman? I'm Scatman. Oskar, elitäna. Palju õnne sulle, palju õnne, kallis Kadri.